Skang thaoh wo joto chini bo channel rao no naisao ye tongnai joto mma-mpha takhumkhu, hano phaiyong, saoni saohba saoni le chrai, akhe kchal sampha tong nai tongnai joto no khakchangmo yaphaih ou. Tini yo chung boro wo kthumlaimo bo zaga khe, chung Ambasa Gonganagar thanngmo lama Dermel wo chung tini yo kthumlai ha. Bo kthumlaimo khe tma ni bo ye hing khe, keha chini first meeting, bo khe Bru Media Forum ni chung first meeting tini yo khelai mi se. Khe bo chini Bru Media Forum hing ye chung khathoihmo, bo khathoihmo, tma ni bo ye khathoih mi hing khe, chung joto Bru rao pho media person ong ye, reporters ong ye, akhe press ni samung khe tongnai journalist, mobile journalist khe tongnai pho tong ou, print media wo samung tang tongnai pho tong ou. Bo joto rao no tui ye tini yo chung pho chini joto chung Bru baithang rao thangha khe ye, kaulam burder di salai ye, chung pho chini baithang ni bo panda wo pal khe samung tanglai nma, akhe kaham phuh wo bai hamya phuh wo chung pho kau thangha khe krunglai tongbai nai ni panda wo hing ye tini yo bo chini Bru Media Forum no chung khathoihlai ha. Bo khathoihlaimo wo chung bo samoha samung official samung rao pho no complete ongpai ye tini yo nrao ni buskang wo joto no siri khouh ni hing ye tini yo chung phai mi se. Abo khe bo chini Bru Media Forum, tini yo chung boro wo government ni thing yo registration rao pho no chung khelaipai ha. Abo khelaimo khe under Society Act 1860 wo chung bo registration maikhouhmo khebu chini 2nd July 2026, July tal ni salnoima sal wo chung maikhouh ha. Akhe registration number khebu 10129. Bodei khe ye chung chini Bru Media Forum hing ye chung khathoihlai ha, bo mthoh chung khalai ha. Tini ni sing yo no bo mthoh samung chung tangnai. Are hing ye joto no siri ou, joto chini Bru ni NGO samung tangpai ye tongnai, tuiphang ongpai ye tongnai bai, akhe gbangma political wo pho samung tangsingpai ye tongnai rao, akhe tre tre administration no samung tangsingpai ye tongnai rao, joto no pho no sikhouh ri phi ou. Akhe ro wo sudu Bru no moha sikhouh rimo ya, chung pho gbangma chini Tripura wo pho mthoh mthoh tong ou, bo journalist rao ni bo panda wo pho, reporters rao ni bo panda mthoh gbangma no tong ou. Abo dei kheno chung pho chini Bru baithang ni hing ye juda khe keha bo chung khathoihlai mi sei. Are bo ye jeba joto mthoh bai no, joto baithang bai no, joto jati bai no chung kthalai ye samung pho no tangnai, ro wo chini naisuhmo alka khe ye kroi. Himba chung salthang salka hakang aola onglaipai ye tongmo, kchal sampha onglai ye tongmo ni baoh ye chung krunglai nai hing ye keha krunglai thai platform chung pho snam khumlai mi sei. Chung press club wo janja ni samung chung, janja ni area wo chung tonglaipai phi pho, bodei khe ye kchal bai kchal le chung krunglai maimo, abo dei ni yo le lama kroi ba hing ye tini yo bo chung keha platform snam khumlai mi sei. Are bo ye ro wo chung moha pho kha tuilai nma, kha phehlai nma kroi, keha bai pho chung phehlai nma ni bo ye bo mthoh kham pho ya. Chung naisuhmo le chung pho taoh le kha pho kha sisa ha, si pho sisa ha, samoha taoh wo je brekhe ye ha wo ong ye tong, abo rao no tui ye pho chung pho taoh wo le joto no sisamo ba, phai di chung pho akhe tong ye le ong nai ya, chung pho bahchalai na hingmo dei khe ye chung tini yo khathoihlai ye no taoh wo chung samung tanglai nai. Are bo ye joto NGO rao bai pho chung malai nai, akhe joto chini political ni leaders rao bai pho no chung malai nai, nrao brao joto ni nangkhruhmung chung saing ou, akhe joto suh bo social media wo interested tong ye, ba mobile journalism khe tongnai rao phongthou, akhe tre tre electronic media wo tang ye as a reporter ong ye samung tangpai tongnai rao phongthou, ba media person, akhe tre nini channel owner rao pho no ongthou. Je bo chini Bru Media Forum bai krunglai ni mchunai le, tini yo chung boro wo chini president secretary rao ni brao ni krungthai rao, number rao chung ro wo ri ye ri nai, are bo ye abo rao bai nrao krung pho no krungmai ou, akhe sninglaimo ong khe ba, je thing zaga malai pho no nrao kau kti lam kti la ye, boro wo hahsoinglai phi nma, bo samung no tanglai phi nma le brekhe tanglai nai abo rao no nrao krunglai mai nai, are hing ye joto no sikhlai ri ye ri phi ou. Tini souhphai ye chung pho no mjang bai bro zaga wo sbo brekhe tangpai tong pah no le rtuhkhouhpai mai ya khou, sikhouhpai mai ya khou. Abo ni bo panda wo je nrao bo video nuhsao haing sing khe, je krunghoih ni mchunai le, je interested tongnai le, chung bai krunglai ye pal samung tanglai nma joto no pal saingphi ou. Khe ro wo paithaoh wo sisa sningmung, tai ching phuh wo le ang sningmung ri ni pau thanng ba, sningmung sisa ri ni mchu ou, tini bo chini Bru Media Forum ni president hing ye taoh wo chung pocha yaphaih ye ri ha, chini takhu Dobin Reang, Rajaha ni khupo, bung no no chung chini bo Bru Media forum ni president ni yakmar ri ha, akhe ang saoh bai thang khe vice president ni pocha no la ye taoh wo tangkhuh ni hing ye hing ye tong ou. Akhe jang chini Phrung Kaham, bo Phrung Kaham channel owner chini tong ou, joto pho no sningmung nai, chini takhu Donuram Yakcho hing ye sning yag ou. Akhe cashier, rangkhou poicha no jai khe nai ni bo panda wo hing ye chung pocha yaphaihphi ha, chini takhu Joel Bru TV ni owner, bung no chung abo dei khe yaphaih rilai ha. Akhe chini assistant secretary, chini takhu Sunom tongphi ou, Haste ni Khorang wo samung khe tong ou, akhe Haste ni Khorang ni owner. Akhe chini member, chini Dopha TV yo khe tong ou, chini Dopha ni owner, chini takhu Pokhinjoi Reang. Bodei khe ye chung tong ou, tre pho no tong ou, chung ro wo taoh wo maising pai ya pho no. Bodei khe ye tre members rao no tui ye taoh ni jora wo chung yapri selai ye tong ou. Are bo ye joto no pal sai ou, phai di buskang wo chung pho bo mobile journalism se maximum chung le bo samung wo se involvement ba. Abo ye chung bo no pho je thing zaga wo pho, kchal sampha wo tong pho krunglai ye, chung pho drao ye tongmai nai kaham pho bai hamya pho drao ye tongmai nai ni panda wo, pala khe yapri se ye tanglai na hing ye joto no kabo ye, tini ni bo briefing akhe ba kau sakhlaimo ma rao no pai ri ha, joto no khakchang ha.